Fawwadtu amri ila Allah, masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahi amanna billah. Wa may yu'min billah la khaufun alaih. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ari-ari saq leq bawaq, mele ari-ari saq bawaq jawab salam nggih. Nah, ampure lamun araq saq lengseran siq tiang ndeq napi pelungguh ari. Insyaallah semeton, san bije-bije jari niki tiang. Ayo kita belajar bagaimana menghargai, bagaimana kemudian kita memiliki satu kewajiban ketika salam diucapkan, maka wajib hukumnya menjawab salam. Ya, insyaallah kita doakan seluruh jamaah. Mudah-mudahan ari-ari saq jawab salam, saq ndeq naq mule jari juare, adeqn jari juare. Amin. Nggih. Tiang pelungguh sami, insyaallah saq sakit jawab salam mangkin niki mudah-mudahan berkah pada jawab salam tebeng berkahan tangkat penyakit sedeside Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Nggih. Saq araq utang piutang oleh-oleh mangkin den lunas utang. Amin, amin ya Allah. Nggih. Amin. Lunas utang nggih. Nah, ucap salam lo kali sekali juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndeqman masih. Niki saq jomblo-jomblo ndeqman bejawab. Ndeq masih ngasan ndeqman tedoean. Saq jomblo-jomblo saq masih mesaq-mesaqan niki. Adeqn saq dendeq hanya bertemankan guling, ya. Mudah-mudahan lamun jawab salam, adeqn saq temudahan jodoh, amin. Amin. Saq ndeq jawab salam, adeqn be mosot-mosot, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki jaq pedas lon dengan kebelet mele merariq niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pure nggih. Ton ijin niki, bapak-bapak tiang niki saq leq samping kiri kanan nggih. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang sangat berbahagia ini, meskipun baraq basen panitia baruq niki baraq basen tuan rumah, walaupun becek-becek, laguq yakin pelinggih kayun toko leq taoq saq ricak, insyaallah ye ricak run pahale niki insyaallah. Amin. Soal napi meleq-meleq dengan niki saq yaq hadir leq taoq saq ricak ya. Terutama dewek niki, taek jok atas ndeq kayun ndeq mele niki leq bawaq ya. Beleqan pahalen pelungguh ya. Berada le malik niki ya. Masya Allah luar biasa. Beleqan pahalen pelungguh. Insyaallah nggih. Dan tidak semua Allah pilih tiang pelungguh sami untuk dapat hadir di tempat niki, tidak semuanya. Lueq saq mampu, tetapi Allah tidak gerakkan untuk hadir. Coba tiang beketuan nggih jok inaq-inaq tiang, bapak-bapak tiang saq araq leq dalem. Saq lebih sehat leman pelungguh araq ndeq? Araq leq bale nggih? Araq. Inaq tiang niki saq paling julun. Napi keluhan penyakit pelungguh? Araq asam urat? Araq nggih? Mudah-mudahan lamun araq adeqn tangkat nggih. Yes, amin. Saq araq penyakit diabet, adeqn saq tangkat diabet. Adeqn saq pelinggih doang saq manis, dendeq saq diabet nggih. Nggih. Jamaah sekalian, lueq saq lebih sehat leman tiang pelungguh sami. Alhamdulillah, niki perlu kita syukuri jamaah sekalian. Salawat dan salam kita haturkan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang sama-sama kita muliakan akhina Al Ustaz Said, akhina Ustaz Mahfud, dan kemudian tuan rumah Al Ustaz Habibur Rahman. Nggih, alhamdulillah. Dan juga saudara tiang, beliau Al Habib Hashim Al Haddar niki saq leq samping tiang dah. Alhamdulillah. Dan kemudian Al Ustaz Fajri, nggih, alhamdulillah, yang juga berkesempatan hadir, dan juga kepada saudara-saudara tiang yang Ampura, tidak mampu tiang sebutkan satu persatu, tapi tetap kita istiqomah dalam dakwah kita untuk mensyiarkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana salawat ini berada di hati-hati anak-anak kita. Bagaimana salawat berada di dalam hati seluruh jamaah kaum muslimin rahimakumullah. Yang mana beliau-beliau niki, niki saq melinggih-linggih leq atas niki, alhamdulillah, istiqomah setiap malam Senin niki sengkol due tepengisi tiang. Niki bija-bija jari niki. Ndeq kenal ujan. Yan beleq yan ujan genter niki pokok bau lampaq montor, lampaq ndeq. Lamun ndeq lampaq jaq ndot ndeq bali ndeq. Niki. Nggih, alhamdulillah, istiqomah niki selapuq ari-ari niki. Mudah-mudahan tejari anak-anak soleh-solehah semuanya nggih. Hafiz, hafizah, amin. Niki juaq niki pengasuh-pengasuh niki, masya Allah, luar biasa. Malam Senin sengkol due, malam Selasa niki leq Subaika. Rutin malam Selasa. Alhamdulillahirabbil alamin, niki satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, gerakan ari-ari tiang niki bagaimana mereka untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampura, belum kita lanjutkan nanti nggih. Tiang sampaikan dulu, tiang perkenalkan bacaan yang tiang pelungguh sami baca tadi niki kan. Saq tiang pelungguh sami baca baruq niki adalah sejarah daripada bagaimana Rasulullah sejak dilahirkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki maulid tebaca baruq niki, ditebaca Maulid Simtud Duror yang dikarang oleh seorang wali Allah, yaitu Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsyi, ya, yang araq leq Yaman niki dah. Niki. Dan beliau niki, bayi-bayin siq beliau niki araq oleq Indonesia dah. Baloq bayin niki araq leq Indonesia. Salah satunya adalah araq haul setiap tahun niki leq Solo taoq dia. Al Habib Anis dan juga Habib Ahmad bin Alwi bin Ali bin Abdurrahman Al Habsyi niki. Nah, niki, masya Allah. Jadi sangat rapat sekali pengarang niki kance bayi-bayin saq araq niki oleq Indonesia tiang. Dan napi niki Maulid Simtud Duror niki, ye pade niki maulid saq but bace niki baraq maulid-maulid saq tiang pelungguh bace. Araq Maulid Al Barzanji, nggih, saq cukup lama niki leq tiang pelungguh sami tiang. Oh, itu lamut lalo napi aran niki limit lumbar, lalo melumbar, lalo araq haji napi niki mbe laiq tie lalo serakal bahasa itu. Sebenarnya asrokal nggih. Laguq silaq kanggoan silaq. Nanti bibih tite niki nggih. Nah, bara unin batur luah bibih, bibih kaku, bibih, bibih kaku niki. Apa punik milih pokoknya ya wah serakal wane. Nah, meniki wah kira-kira. Maulid Barzanji. Napi endah maulid niki? Araq Maulid Barzanji, araq Maulid Simtud Duror, araq Maulid Dibai, araq Maulid Burdah, araq Maulid Adio Lamik dan maulid-maulid yang lain niki. Siq lueq saq aran maulid. Napi isi di dalam kitab saq baruq but bace niki? Ndeq naraq lain, berembe ruen kekisahan, ruen Rasulullah ketika dilahirkan. Napi sebab Rasulullah telahiran? Napi mbe ruen kemuliaan-kemuliaan Rasulullah tecerita leq dalam kitab niki. Nah. Dan kitab niki ndeq sembarang tekarang deh. Ndeq sembarang tekarang niki. Sampai kemudian dikatakan sama Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, dikatakan niki, barang siapa yang mengamalkan dan menjadikan amalan rutinnya menjadi hidupnya, menjadi rotibnya, menjadi amalan hariannya, menjadi amalan dalam hari-harinya, bacaan niki, maka itulah yang akan menyampaikan dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Sampai sedikit kisah daripada pengarang niki sebelum kita masuk kepada Isra Mi'raj, supaya lebih cinta tiang pelungguh sami jok bacaan maulid niki. Nenten tesaq hanyat dimit tiuran baca maulid niki araq batur tiang niki ya. Bah, mbe melumbar? Yak lalo maulid. Yo, angkaq maulid-maulid tadi no mangkin saq bulan Rabiul Akhir. Wah, Rabiul Akhir, mun saq Rabiul Akhir masih naraq kena Rabiul niki nggih, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Niki leq bulan Rajab, bulan Saban dong lalo baca maulid. Ndeqman wayah taq maulid, angkaq ya bemaulid-maulid. Subhanallah. Segera taq lahiran, rayakan kelahiran Rasulullah niki boya tanti setahun sekali deh. Berembe ruen Rasulullah perjuangan niki deh. Nah, untuk niki, iya mut iraq niki buat ngiring, alhamdulillah niki para pembimbing-pembimbing niki dengan girohnya, dengan semangatnya yang luar biasa mengajak adik-adik kita nggih sampai ke benang stokel niki leq Ai Beriq dia. Semotoh niki. Sampai leq niki dakwah mereka niki, alhamdulillah. Sampai Semotoh. Kemudian niki Selewat ya. Nah, kebetulan tiang oleq Selewat nggih. Mbe dah lah itu. Jauq-jauq laiq. Alhamdulillah. Begaq jauq laiq niki. Alhamdulillah bije jari niki. Insyaallah lemaq mudah-mudahan sampai ke surga Allah Taala. Amin. Nah, beri baca maulid, berbagendang Rasulullah. Ya, dikumpulkan insyaallah. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka untuk nike, sampai kemudian Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsyi oleh ibunya, "Aku tidak akan mengenal, tidak akan kau anggap sebagai anak, ndeq ke aku menjadi anak," basen umi si pengarang kitab niki. "Ndeq ke aku menjadi anak, lamun ndeqman bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Akhirnya malam niki terus napi sin anu pun pelueq solawat niki. Lueq sin bersolawat Habib Ali. Pada suatu hari, pada satu malam didatangi beliau oleh Rasulullah dalam mimpi beliau. Kedatangan si Rasulullah dalam mimpi. Bermimpi dengan Rasulullah niki pada kena tebedait secara nyata. Malik kan matur jok umi en, "Mi, sampun tiang bedait si Rasulullah." "Mbe tem bedait?" "Oleh mimpi." "Ndeqman aku menjadi anak," base. Coba sila. Malik kan wirid sampai dikisahkan Habib Ali niki dalam napi namanya, dalam manakibnya diceritakan sampai Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsyi niki setiap malam kedatangan si Rasulullah dalam mimpi dia. Setiap malam sampai bebase, "Wah, ndeqman iniq bedait, Umi, wah kekereng bilang malam ketelai si Rasulullah, ndeqman aku menjadi anak," basen malik umi niki ya. Dan pada satu hari di saat Habib Ali bin Muhammad pengarang niki sedang dalam keadaan zikir, beliau dalam keadaan jaga, kemudian beliau didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka niki adalah pertemuan yang indah bagi Habib Ali. Maka tiang pelungguh sami, bait berkah dari wali Allah, sabut baca niki, insyaallah kampung niki berkah, insyaallah, nggih. Alhamdulillah. Akhirnya matur jok umi, "Umi, sampun tiang bedait kance Rasulullah." "Mbe?" "Baruq nyangken tiang dalam keadaan jaga, dalam keadaan berzikir. Baruq entaku, oh, side anak," kebasen umi, pun tekapung si umi niki. Si ibu niki. Subhanallah. Niki sedikit nggih. Dan alhamdulillah bersyukur tiang pelungguh sami pada malam niki juga dapat duduk bersama beliau Al Habib Hashim Al Haddar, juga bagian daripada keturunan-keturunannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cucu cicitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan niki menambah mahabbah, menambah cinta tiang pelungguh sami jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Nenten tiang yaq belo-belo, malam niki perdana diadakannya peringatan Isra Mi'raj di tempat niki deh. Mudah-mudahan niki bukan pertama dan terakhir, kata beliau tadi. Mudah-mudahan insyaallah bisa berkelanjutan lemaq niki deh. Nah, alhamdulillah demen tetokol kance para pecinta-pecinta solawat nggih. Ndeq napi sekedar gendang niki doang si tiaq cinta deh. Laguq berembe ruan kecintaan niki bertanaman Rasulullah. Sealie yaq jari pembela niki. Ndeq naraq saq yaq bela selainan si Rasulullah deh. Sampai Rasulullah sampai lumbar Isra Mi'raj, sampai Rasulullah Isra Mi'raj di dalam dialognya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Tidak hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingin mendapatkan keberkahan untuk diri Rasulullah niki, untuk di Rasulullah doang. Pun sambung si Rasulullah niki dalam dialognya, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nah, niki keselamatan atas dirinya Rasulullah dan juga kepada orang-orang yang soleh, para solihin, dengan soleh dalam keadaan menike kan. Umpama mangkin niki tiang pelungguh niki temanikan si Pak Gubernur, temanikan si Pak Gubernur, put tican mangkin jabatan, oh, ni keben side jabatan tokol wah jari bupati leq Lombok Tengah umpamanya. Ndeq naraq melalui pemilik-pemilik wah, ataupun ndot ti jari wakil, ataupun jari napi aran, jari staf umpama meniki. Kira-kira mikir-mikir tejuluq, "Pak Gubernur, bau nendiq araq ariq ke nike, bau kira-kira ya." Ah, pasti dia, wah, berat idap silaq baning ke belet. Anduq, oh, silaq. Dende sekali. Baning ke belet telok tiang ya. Mun kandik ya, maaf Ustaz. Ndeq jari monster itu niki. Masya Allah. Laguq itu muter-muter doang niki, alhamdulillah. Muter-muter solawat ya. Nah, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Sedikit tiang matur tipaq tiang pelungguh sami. Hikmah Perjalanan indah Rasulullah dalam melaksanakan perintah Allah, dalam memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang begitu besar, yang begitu suci perjalanannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga ayat di mana Rasulullah memanggil Baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam diawali dengan kalimat takjub, yaitu subhanallazi. Subhanallah, nggih, subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nah, ila akhiril ayat. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Siq takjub, mangkin tiang pelungguh sami kadang-kadang niki sesuatu engkaq ye pun tanjuran, lamun saq engat sesuatu, serminan sesuatu saq enges, saq solah, saq ndeq tuah engat sama sekali dan niki bener-bener terjadi. Misalkan awan umpama, tiba-tiba awan niki bertuliskan lapas Allah umpama. Sering niki teh. Alhamdulillah, tiang sempat menyaksikan, sampai tiang pernah menyaksikan tulisan di awan niki waktu tiang di rantauan dulu. Di rantauan tiang melihat tulisan awan berlapaskan Allah niki sudah dua kali. Air gelombang laut sama awan niki pernah tiang perhatikan niki. Nggih. Kalau tiang mungkin berani bersumpah, tiang bersumpah niki pernah menyaksikan bahwa awan niki tiba-tiba ada lapas Allahnya dan air laut di saat niki tiang sedang main senang tiang di atas perahu, kemudian tiang foto-foto lautan, tiba-tiba tiang puter-puter ada santri di samping tiang, katanya, "Coba ini kayak lapas Allah," katanya. Mana? Tiang nggak penyerasaan. Tiang buka, ternyata iya, bener, lapas Allah. Niki menandakan apa? Lain air, langit, udara, seluruh yang ada di atas muka bumi ini kayak berzikir-zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebagian manusia terkadang ada yang dinampakkan, ada juga yang belum dinampakkan oleh Allah. Kemudian niki leq Lombok sekali deh. Waktu terjadi gempa kemarin niki, niki di waktu malam. Kebetulan di saat itu tiang sedang kurang sehat, karena pas terjadi gempa niki, tiang nggak bisa bergerak, tangan nggak bisa bergerak, kaki nggak bisa bergerak kiri kanan. Dan alhamdulillah Allah selamatkan di saat itu, walaupun keadaannya juga lumayan parah di rumah dia kan. Alhamdulillah. Tapi di saat yang keluar, Allah berikan yang indah yang dapat kita pandang, dan itu semua melihat, keluarga di rumah niki melihatnya semuanya. Nah, niki jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki menandakan bahwa seluruh alam niki berzikir. Napi saq araq tumbuh-tumbuhan niki sampai diceritaan siq ulama, hakikat lolon kayu niki begerik-gerik niki berzikir jok Allah Ta'ala itu. Alhamdulillah. Halo? Halo? Ah, borong nak tebeng hadiah bahasa Ustaz baru. Sama juara lamun ribut borong tebeng hadiah. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki, ketika kita melihat sesuatu, maka dianjurkan kita untuk mengucapkan subhanallah, kalimat takjub niki, subhanallah ataupun masya Allah. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menerima satu perintah. Nah, mungkin niki nggih, tidak asing, sering disampaikan. Tapi ibaratnya sebuah kaset niki lamun ngoneq lalo ndeq teputer, kadang-kadang ini saya lupa lagu, lamun dengan beriman teputer malik kaset niki, bun simak, bun terima niki tiang nggih, senang mendengarnya. Kenapa? Karena mengulang-ulang ilmu niki menurut ulama, apabila kita mengulang-ulang ilmu, ini sama dengan hakikatnya kita sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba sila. Dalam lima perkara, dalam lima rukun Islam saq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan tipaq tiang pelungguh sami, mulai dari syahadat sampai haji bagi mereka yang mampu. Hanya satu perkara yang Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan Rasulullah sendiri, yaq dalo lumbar, yaq bait aran perintah niki. Saking siq mulie. Nggih, saking siq mulie perintah niki ten. Untuk sai perintah sembahyang salat niki ten? Untuk tiang pelungguh sami ten. Nenten Allah Ta'ala yaq sembahyang. Nggih. Laguq niki ruan kecintaan Allah Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami, berembe entan yaq ekspresian, berembe ruan yaq pedasan, ruan bakti tunduk tiang pelungguh sami jok Allah Ta'ala, yaitu tentunya dengan ibadah, ibadah niki ten. Allah Ta'ala kangen tipaq tiang pelungguh sami, berembe entan adeq saq ini ya antara Allah dengan hamba niki adeq saq ini araq dialog niki ya. Adeq saq ini araq entan ya saling bercakap-cakap niki. Bercakap-cakap antara Allah, ngerumpi antara Allah dan hambanya hanya di dalam solat niki ya. Sila. Leq sembahyang doang to naraq. Ye tot saq buktian nediq tenige nggih. Ye tot saq sampean ruan Nabi mulai dari takbiratul ihram. Takbiratul ihram sampai kemudian kita membaca doa iftitah nggih. Bagaimana kita bersumpah kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Sesungguhnya salatku, hidupku, matiku. Nah, niki sampai muni jok nyampean jok Allah taala niki. Niki run dialog antara tiang pelungguh sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka perintah saq lain-lain misalkan saq empat niki nggih. Lamun mangkin pelungguh misal niki ndeq muah besahadat ya. Ndeq besahadat leq luar agama Islam bahkan. Leq luar agama Islam ndeq muah besahadat sampai umur 60 tahun tamen Islam. Tamen Islam dimin besahadat leq saat nike tampunan run dose salaq saq lain dia. Nggih, niki bagi orang saq leq luar Islam. Nggih, karena sahadat. Laguq bagi tiang pelungguh sami mangkin jari umat Islam pasti entuh besahadat lamun jari umat Islam teh. Nenten sembahyang 5 tahun ndeq gaweq sembahyang. Ila. 5 tahun ndeq gaweq sembahyang. Nah, niki jaq lelah tu niki. Bahaya niki ndeq gaweq saran sembahyang niki. Saq perkara saq sembahyang niki doang nggih. Laguq mangkin empat perkara leq luah sembahyang. Misalkan zakat 5 tahun ndeq wah bezakat. Laguq di saat bulan Ramadan saq mangkin niki bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian tiang pelungguh sami keluarkan zakat niki, maka insya Allah yang akan anta hapus run dosa-dosa saq wah liwat niki dia. Serta dia bezakat, kemudian pira nisab zakat mal ndeq wah gaweq, sugulan zakat mal meniki. Nggih, sugulan zakat mal. Misal puasa 5 tahun ndeq wah puasa, dimin puasa saq mangkin niki hisab. Ya Allah, ya puasa tahun niki, ya Allah, lueq laloq dosa salaq. Allah yang terima taubat setiap hamba niki. Laguq beda-beda niki ya. Laguq lamun saq sembahyang niki sampai 5 tahun ndeq gaweq sembahyang. Naudzubillahi min zalik. Pok mati te dalam keadaan saq ndeq gaweq aran sembahyang niki. Pok berembe cara sembahyang Nabi? Pok berembe cara sembahyang Nabi niki? Sampai taja si Rasulullah, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sol sembahyang baraq entan saq aku sembahyang. Iya bahasa Rasulullah. Berembe entan Rasulullah munggah ya. Berembe entan Rasulullah munggah, tajah tiang pelungguh sami takbiratul ihram. Allahu Akbar, niki entan Rasulullah munggah. Nggih. Seluruh anggota tubuh niki sembahyang. Dan di dalam salat niki juga ulama mengatakan bahwa perkara di mana seluruh anggota tubuh kita bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala itu hanya dengan di dalam salat ya. Iman timi takbiratul ihram, iman niki bersyukur jok Allah taala. Biwih ampura nggih. Bahasa kasar niki ya. Biwih tiang pelungguh sami niki ya. Cangkem tiang pelungguh sami niki nggih, bersyukur jok Allah taala. Hati tiang pelungguh sami bersyukur jok Allah taala. Ya, anggota tubuh dimit rukuq ruan king, ruan punggung, napi otak selapuq niki bersyukur jok Allah taala. Sujud temen nike bersyukur lutut, kaki, telakar, napi sujud jok Allah taala. Si syukur ruan anggota tubuh niki saq tejauq gaweq sembahyang teh. Laguq lamun anggota tubuh tiang pelungguh sami niki tidak dibawa untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka yakinlah kita akan mempertanggungjawabkan setiap amal perbuatan kita. Maka sampai diceritakan dalam kitab Riyadus Shalihin, dikatakan, barang siapa yang meninggalkan satu waktu saja dia tinggalkan, dia tidak sholat, tidak melaksanakan ibadah sholatnya. Ingat hari-hari deh, hari-hari selapuq. Sekali ndeq gaweq sembahyang, 50 tahun perkara ibadah saq solah-solah saq but gaweq tapusan, tapus selapuq. Pira umur menani? Hah, pira umur? Paling araq saq SMK? SMK kelas pira? Kelas 1, umur 17, 16, 16. Pus sekali waktu ndeq gaweq sembahyang, pira utang jok Allah Taala pira tahun? 34. 34 tahun. Nah. Laguq sampun nah, masih maka dikatakan sampai ulama juga menyampaikan perkara orang-orang yang meninggalkan ibadah ini adalah ibarat tubuh tanpa kepala. Berembe ro awak niki saq ndeq naraq otak silaq. Podait temisah lu lelangan sejuk sebaikah baruq benting-enting, pelai bae ngebut jok nike. Kelolosan. Alhamdulillah. Berarti araq makhluk gaib nike saq antih melet silaturahim. Alhamdulillah sampai. Assalamualaikum ya ahlil gaib, muni waktu lah aku ngalik. Kemotok padahal. Nggih, alhamdulillah. Nah, niki kangen lalo Subaikah, perasaan jam malam Selasa ngelos-ngelos sedih. Nggih, alhamdulillah, mudah-mudahan tetap saling kangen endah kance Surabaya bat niki nggih. Nah, baru alhamdulillah Pak Kadus juga memberikan dukungan jok tiang pelungguh sami, alhamdulillah. Walaupun mungkin beliau ada acara, satu lain hal, mudah-mudahan disukseskan aja acaranya nggih. Baru penoq ron jamaah niki laguq alhamdulillah pada mantuk nih nggih, ndeq gembe-gembe. Insyaallah roh no araq leq niki kan. Ya kayun hadir laguq ye ngandut kan. Roh laguq araq leq niki insyaallah. Nah, silaq lamun saq pirengan niki leq begendengan sampunan saq lamun salaq ya sumpah senak niki. Laguq lamun leq begendengan do sumpah be silaq ya koleq tiang mangkin ke semendaq. Nggih. Alhamdulillah jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Niki ruen penting perkara aran perkara sembahyang. Lamun dengan ndeq naraq iman, ndeq naraq naen, bahkan dua-dua awak ndeq naraq, hah? Dua-dua naen, naen iman ndeq naraq dedua, laguq otak masih araq irup ndeq. Irup. Irup ndeq. Alhamdulillah, lueq sabut pirang, napi aran pelungguh sami serminan deh. Araq dengan kadang-kadang tebait napi aran ndeq napi ndeq sempurna dia. Araq kekurangan dalam fisiknya. Kadang iman ndeq naraq, penentengan ndeq nyerminan. Nggih, laguq subhanallah, hafal Quran. Niki kelebihan dan tican. Taun gawe ibadah. Sampai kemudian araq saq ndeq benuwe nae, ben romboq nae, napi sin romboq ember, sin romboq naen kaye. Laguq tiap berangkat dakwah, ikut berdakwah. Niki tiang pernah temukan niki. Tiang pernah nemukan orang seperti itu. Dimin wah, dimin wah wudu, dimin wah wudu nike tangkat siq batur, terus tebesoq niki. Dimin inggas wudu, dimin sembahyang nike, mangkin dimin ya so, tae jok masjid, tesogelan oleh ember. Ember cat saq 5 kilo nike lin tetamaq. Pernah tiang temukan kebetulan waktu itu di Batam, waktu itu di Baitur Rahman nama masjidnya. Nggih, tiang pernah temukan seperti itu. Begitu dia mau pergi mbe jaya lumbar, tamaq jok dalam ember nike iman jari naen. Cetak, cetak, cetak unin muni ember nike sambe jaq lain, subhanallah. Laguq masya Allah, ndeq nuah petok sembahyang lima waktu nulik masjid niki teh. Pok mangkin tiang pelungguh sami tican kesempurnaan siq Allah Ta'ala dimin ngebang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aro bar juluan nih, karing dua genggam jo penoq nawi anu keranjang. Laguq mangkin nggih. Napi lagi para pegawai niki kan, lamun temanikan doang, Pak Kades doang manikan niki kan. Pokok jam 8 harus maraq, apalagi nak tegas Pak Kepala Desa niki. Jam 8 pokok ndeq taon apa-apa yang muni. Jam 8 harus mulai kantor. Lah, 7.30 wan salik nike nganti dia. Napi lagi Pak Gubernur, Bupati malik, napi lagi Presiden. Ya. Apalagi sengaja jari polisi. Oh, jari polisi, jari tentara niki monoh komandan kena. Ah, langsung pinaq posisi terus. Eh, anden ya. Napi aran? Kelikit, wah, saq kelikit. Gegeti ya nyontok niki ndeq bani pepek siq iman. Nah, puasa ni iman. Eh, nebak mangkin kalau engkah-engkah niki, Bu. Beliq muan burung gendang niki ndeq peduli. Nike ruan siq manut nejok pimpinan. Laguq dimin tebangan siq Allah Ta'ala, siq Bilal oleh masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, beregaan. Negosiasi nih, bareh juluq malaikat, bareh tok nyatet juluq, stop juluq, aku jegek ngaunuk nih. Nah, niki ruen perkara tiang pelungguh sami niki teh. Nah, sehingga Nabi nikilah sampai dikatakan fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka tiang pelungguh sami, celaka ente niki tiang pelungguh sami niki saq lalaian, saq ndeq gawe aran ibadah sembahyang. Nah, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka anak-anak, halo, anak-anak TPQ. Nggih. Ingat deh, sembahyang lima waktu tetap jaga, nggih. Nggih. Jadi anak-anak soleh, insyaallah soleha. Napi basen guru dihormati, diikuti. Nah, mudah-mudahan jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, perkara saq aran perkara niki Isra Mi'rajnya Rasulullah niki perkara saq luar biasa sampai Rasulullah bebasa, Niki wah perkara saq paling berkesan di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkara Isra Mi'raj niki. Masya Allah, niki sampai sandal-sandal Rasulullah taek ke jok Sidratul Muntaha, sampai ke jok hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kemudian sebuah kisah niki araq terjadi niki, terjadi araq dengan yaq melahiran. Araq dengan melahirkan niki sampai sejelon tantih ndeq neman araq bukaan, jen. Ndeq neman araq bukaan niki ibu saq melahirkan niki. Menike nak melahir semame jaq wah. Ndeq tao nangen wah. Tame jok jeding wah baraq idap leq dalem musala selung-lung melen sembahyang. Dalem jeding taoqan. Wah ndeq tao nangen. Tame jok dalem pawon. Tame di dalem pawon meregun baraq ndeq paran jeding. Ie kebalik, wah ndeq tao nangen senine wah kuning kemaot wah perjuangan wah ruen saq araq oleq dalem tian niki teh. Pada suatu hari akhirnya niki ada seorang ustad menyampaikan, "Ye kembeq nangkam saq bingung laloq mendien tam bolak-balik bolak-balik." Niki ya senine niki milenan. Oh, maeh. Akhirnya bun lekaqan songkoq si ustad niki. Napi saq araq oleq songkoq niki? Leq songkoq niki ye tabarukan ustad niki araq gambar terompahnya Rasulullah niki. Araq gambar terompah Rasulullah niki. Araq saq gaduan niki. Araq saq gaduan. Mbak berembe songkoq, Mbak. Ah, baraq niki songkoq ariq-ariq niki, kurang lebih meniki. Nah, iya. Nggih. Gambar naal, gambar sandal Rasulullah. Pun tepanggung oleh bawon tian niki dengan mengharap, "Ya Rasulullah, bi barakatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, permudah ya Allah, permudah lahirnya anak ini dalam perut ibu ini ya Allah." Berwasilah kepada Rasulullah. Nah, maka niki kemudian nimin tepanggung be songkoq niki si ustad niki, subhanallah, ndeq naraq detik niki ya. Menike nanu langsung keberus bije ya. Ndeq naraq pembuka-bukaan, dokter bingung. Dokter bingung niki ya. Nah, niki asbab napi tabarukan jok napi saq kesenengan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat seneng si Rasulullah. Silaq tebaca selawat beleq-beleq aiq saq araq niki. Nah, niki baraq ariq-ariq tiang niki. Niki sekediq niki tiang. Biasa lamun niki leq majelis penoq niki. Ini sampai 30, ini sampai 50 lah niki nggih. Niki anu botol niki. Nah, niki kita napi adik-adik niki ngambil barokah. Kita ambil dari pembacaan sholawat ini, mudah-mudahan segala penyakit yang ada, ilmu yang susah masuk, mudah-mudahan cepat masuk niki. Nah, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Untuk itu, di malam saq solah niki, malam peringatan Isra wal Mi'raj niki, dewek nunas ampuraya agung sinempura nggih. Enten saya belo-belo dan tiang ya nyampaikan, mudah-mudahan silaq nggih ada saq bermeta silaq jaga aran ibadah sembahyang salat niki nggih. Insya Allah mudah-mudahan si ibadah niki pun tepedait pun tekumpulan lemaq tiang pelungguh sami niki beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah mudah-mudahan TPQ saq sudah berjalan 5 tahun niki dan ustadznya insya Allah tetap istiqomah niki dalam dakwah beliau. Insya Allah dan juga para pengasuh-pengasuh leq niki, sesepuh-sepuh masyarakat nggih, tokoh agama saq araq leq niki silaq teberiuk-kriuk meniki di akhir zaman mangkin niki, lamun taq ndeq tiang pelungguh sami yaq kuat jaq lemah tu silaq, lamun ndeq naraq saq yaq peduli jok gobok gempeng niki yaq seden generasi niki. Fitnah niki ndeq lalo boyaq jok bale, kadang-kadang leq teboyaq tiang si fitnah niki. Silaq fitnah, zaman fitnah niki tiang. Ndeq taq perisogol oleh jebak nike bale leq teboyaq si fitnah. Mbe tetep fitnah? Solah padahal buat gawe laguq ini saq kefitnah. Solah padahal napi lagi saq lengeq. Niki fitnah niki. Si aran kejam naran fitnah niki. Bale teboyaq tejok dalem bale. Napi lagi mangkin saq araq aran musibah saq niki tepentun niki teh. Saq aran rona-rona niki nggih. Hah? Rona-rona niki. Coba silaq dimin tedeq bemasker, dimin batuk batur sekediq lah, kemelas. Tapi piran-piran kayak niki teh. Kemelas dah. Sekediq-kediq tesulut besok ime, sekediq-kediq tesemprot. Nggih, harus sekali-kali nyelem sekolah. Taek. Niki. Aneh, apa meleq saq berembe, oh, bersih kira-kira. Nah, menike lah. Nah, niki run fitnah saq beleq laloq saq mut dait ya. Nah, mangkin niki wah zaman. Saq gaweq solah kadang lalo jok masjid, rajinan ruen batur jok masjid. Cie, cie. Baruq ente datengan do selawat sekali, nah, ni rajin. Niki ge solah gaweq masih becie-cie. Nah, sah, nggih. Napi lagi saq gaweq lange mun ndeq tekicaq leteq. Solah siq gaweq laguq mule ye umat Rasulullah. Rasulullah nike sampe tekapek, sampe tepelentong, sampe netes darah niki leman mue, napi aran leman kendiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Niki ruen. Laguq iye wah umat Nabi Muhammad silaq. Nah, niki perjalanan dunia tuh niki. Baraq perjalanan Rasulullah saq taek pun araq serminan dengan toaq saq enges lalo. Iye wah niki gambaran antara kita kance manusia niki, gambaran manusia kehidupan kita tiang pelungguh sami. Solah gaweq tuh araq uniq teraos, ndeq tejaq begawean araq uniq tekene. Nggih. Silaq. Baraq cerite sai niki sanu Luqmanul Hakim nggih. Nggih, lampaq kance bijen tunggang jaran. Tunggang jaq kacen due. Lah, kemai angen aran binatang saq ndeq araq akal pun tunggang ni saq araq akal. Tutu dia due dia ndeq araq akal. Antum. Lampaqan bedende. Di minah bedende menike. Di minah dende napi ni kan? Ye bangaq, ye bodoh. Ye bangaq dia udah langkah jaran saya ketunggang, terus ketunggang ada satu nyampe, ye bodoh dia kena mati. Tepetaek. Luqmanul Hakim saking nengat, beserminan bijen, sengan sakodeq pun petaek bijen. Di minah lampaq malik ke kampung sebelah. Aneh. Iyo, karena kurang ajar nih, mending malik gitu. Kurang ajar. Dia narang tanah lila amaq noleh bawaq. Nih, ya pun caglik di atasnya. Ah, lecok be batu mata noleh gitu. Entun, entun bijen aneh anak, coba side entun aku ya taek, bas. Taek Luqmanul Hakim, lampaq malik, nah, dia dengan toaq. Ndeq tao lo base, ndeq tao nada, kayak macem unin jen. Aneh, anak saq masih kodeq sin surut dendenan. Mbe tao otak dia. Subhanallah. Niki manusia tiang pelungguh sami niki jen. Aku nenten araq le niki jen, insyaallah ndeq araq jen. Nike mbeh jaga taun. Gumi paer mbeh ajaran niki. Nggih. Nah, menike. Denden jaq araq unin tekene. Nah, jari perkare niki silaq perkare kehidupan tiang pelungguh sami. Laguq berembe daq hadapi dengan saq menike? Berembe daq hadapi? Dendeq la, dendeq layan. Adeqan, bele mamunuh kawok ke engkah. Engkah, tu silaq. Lamun nah pendaq ngeraos niki engkah biase. Soal wah lelah lalo. Menung nike raos, ndeq nini kena. Ndeq naraq belo naq sakit hati, keleleq-leleq doang tan lawan ke. Pun dengan jogang doang, unin malik laguq. Ndeq ni, ndeq lawan silaq. Andin taq umpamen mangkin siaran wayen tesiraman acan, ite siram siq aiq gule menike. Lueq teres jari. Sampunan niat saun nike teh. Artin meniki, lamun tiaq siram siq acan patungan gule jok pegedengan. Niki araq kesempetan siq santri niki lah semesta. Santri-santri niki nyempait gule, kepingin araq gule, sang acan, lon tiang saq butuh acan tunas. Nah, ndeq tekapek isiq batu, belian apel. Niki. Atau salak belian. Insyaallah, ngoneq-ngoneq lemaq saq due telu kali kan menike enten Rasulullah ya. Laguq mangkin niki perkare saq berat niki ya. Perkare berat. Laguq mule nie perkare berat niki soal ye berat, ye beleq janjin Allah Taala niki kan. Surge tejanjin den kodeq tiang. Surge niki ye beleq, beleq cobaan ya. Nah, mangkin lamun beketuan, bijen-bijen jari paling kodeq niki beketuan. Mele tame surge, nerake, surge base silaq beketuan silaq. Gorok lamun mele kene nerake. Manok maksudnya. Dia belum kena keledian indah. Ketuan mangkin mele surge atau nerake? Surge, kembeq mele surge, lueq bubuhan apa pemele dateng. Base. Laguq mangkin tiang pelungguh sami saq tebeng akal siq Allah Taala niki, kire-kire mikir-mikir mangkin. Sampe Abu Nawas bebase, "Ilahi lastu lil firdausi a'la." Ya Allah. Niki ruen. Den semel niki ya tame surge ruen dose salaq saq lueq lalo, baraq ruen geres oleq lautan. Ya berombok-rombok di ruen silaq. Maka laguq mangkin berembe entan tiaq rabat riden, riden Allah Taala. Silaq ikhlas gawe ibadah, insyaallah lamun wah ikhlas gawe je silaq serahan jok Allah Taala. Lamun wah rida Allah Taala, kodeq nerake nike. Saq penting temele gawe ibadah. Nah, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Untuk nike di penutup tiang sampaikan bahwa ibadah tiang pelungguh sami niki, sekali lagi, ibadah saq but gaweq niki tiang sering sampaikan di mana-mana niki, nggih. Sering sampaikan, walaupun tiang ndeq naraq waktu saq but tinggalan dalam gaweq sembahyang niki, insya Allah ndeq Allah Taala yaq taek derajat, laguq pelungguh saq yaq taek derajat leq Allah Taala. Solawat saq but bace, ndeq naq taek Rasulullah niki ndeq naq bedoe pangkat malik, ya. Sampun meninggal Rasulullah. Laguq sai saq tetaekan derajat, tiang pelungguh sami saq tetaekan derajat siq Allah Taala dengan solawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi makna syafaat itu? Nah, niki solawat saq but beloq niki, ya bet syafaat siq Rasulullah. Ibadah, nggih. Ibadah saq but gaweq niki ya syafaat siq Rasulullah. Napi makna syafaat niki? Ibarat mangkin rekomendasi wah niki kan. Izin deman Rasulullah. Ndeq selapuq tiang walaupun umat Nabi Muhammad, laguq ndeq tepatiq ruan napi saq teperintah siq Rasulullah, ya ndeq. Nah, jaoq leman syafaat Rasulullah. Rekomendasi niki aran syafaat niki. Ah, umpame mangkin, oh, niki jaq tame noh surge. Mbe kapuloq surge no. Niki saq ngaraqan mangkin niki napi mauq, basen ulama Imam Syafi'i mengatakan, barang siapa yang mengumpulkan orang banyak, kemudian memberikan minum, kemudian memberikan tempat, kemudian di sana dibacakan maulid daripada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sejarah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang tersebut kelak di yaumil qiyamah akan dikumpulkan bersama orang-orang yang siddiq, orang-orang yang jujur, orang-orang yang mati di jalan Allah, dan akan ditempatkan di surga Jannatun Naim. Masya Allah, Ustadz luar biasa niki pelungguh. Mudah-mudahan bersama masyarakat saq araq niki, insya Allah Gobok niki semakin berkah, semakin maju dalam pendidikannya, nggih. Insya Allah araq dijauhi oleh Allah Subhanahu wa Taala dari macam balak dan musibah, insya Allah. Adeq saq tetap akur, damai, rukun, nggih, sesama masyarakat saq araq leq niki, dan mudah-mudahan sekali lagi Allah Subhanahu wa Taala mengangkat segala apa yang ada beban yang ada di dalam diri kita. Insya Allah, demikian barangkali yang dapat dewek sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa Taala. Yang hilap ataupun kesalahan tiang niki adalah benar-benar adalah ilmu tiang yang kurang niki, nggih, ampure agung sinampure tiang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.